zuqc juangc jienv daux gaux caux siou jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc, za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorc baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunh doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv pa'liv pa'laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv pa'liv pa'laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Ih hnoi kuv hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longx jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei eix ziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv Ziouv en daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh longx naaiv hnangv mbuo Yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc diev kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung tengx Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung tengx Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, liepc hnyouv daaih zoux kuv sic. Mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux caux Ziouv jiu tong. Maaih zeiz daaih naaiv a'nziaauc za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorc baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunh doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv pa'lic pa'laic, dongh gorngv loz-hnoi gouv laic, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Singx Nzung Sou 100 zaang. Kuinx mienh ceng Ziouv. Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, Ninh nyei miuc-ciangv nyei ba'gi yungh oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung Sou 100 zaang. A'hneiv zipv mienh muoz daaih caux jienv zoux leiz-baaix oc. Mbuo yaac laengz zingh ih hnoi maaih ndau wuov Lai Jiem fin-saeng nyei hnamv doic daaih dauh mbuo zoux leiz-baaix oc. Se mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor bun ziangh hoc ndau wuov Lai dorh leiz-baaix yaac se gorngv waac zipv mienh oc, Lai aac. Laengz zingh oc, ga'fei aac. Zorqv yie bun taux yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv haic aengx zipv mbuo duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Ih hnoi doix zuqc orqc 8 hlaax 15, 2021, mbuo aengx duqv gapv jienv juangc jienv yiem naaiv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc orqc, naaiv deix baengc faanv daaih yiem ziex norm dorngx maiv haih duqv gapv zunv, mv baac a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz oc, duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv orqc, juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei mbuo yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, yiem ih hnoi mbuo duqv fin-saeng orqc, yaac Jiem fin-saeng bieqc daaih naaiv caux jienv taan Ging-Sou nyei waac caux jienv zunh doz bun mbuo duqv muangx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv norm ziangh hoc bun yaac Jiem fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Dorh ziec Tin-Hungh nyei en dongh naaiv maaih qangx caux mienh, zuangx mienh lomh nzoih zoux leiz-baaix se za'gengh longx haic nyei jauv. Maiv gunv mv duqv hmien doic hmien buangh doic yiem gapv zunv nyei dorngx, mv baac longc naaiv nyungc technology maaih za'eix caux dauh dauh mienh jiu tong gorngv waac se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Nor, tov yie Jiem fin-saeng orqc, dorh mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc daux gaux orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec dorh jienv mbuo buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Daux gaux orqc. Ceng yie mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, dongh hlang jiex nyei wuov dauh Ziouv, paaiv Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen njoux yie mbuo, div yie mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaang jaax daic liuz, nangh daaih wuov dauh Ziouv se yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi se doix zuqc leiz-baaix hnoi, dongh houc Ziouv Yesu daic liuz da'faam hnoi, nangh daaih liuz wuov hnoi, yie mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, doz mengh nyei Singx Lingh njiec daaih dauh dauh mienh, bun yie mbuo dauh dauh mienh gapv hnyouv gapv eix ceng Ziouv Giduc, dongh njoux yie mbuo, yaac ih zanc yiem gu'nguaaic lungh zanc diex nyei mbiauz maengx zueih jienv gunv naaiv norm lungh ndiev. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, maiv gunv yie mbuo yiem haaix, yiem biauv fai yiem leiz-baaix dongh fai yiem horpc mienh nyei biauv fai, tov meih ganh caux mbuo dongh yiem zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gapv daaih benx domh diuh hnyouv nyei, a'hneiv nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tov meih ceix fuqv bun dorh leiz-baaix nyei mienh. Tov meih ceix fuqv bun meih nyei Ging-Sou. Tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh yie Jiem fin-saeng orqc. Ih hnoi oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih taan orn mbuo hnyouv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc orqc, dongh mbuo dauh dauh buangh zuqc lengc jeiv nyei COVID nyei baengc orqc, faanv yiem naaiv lungh ndiev daaih bun mbuo ziex dauh orqc, mbuo dauh dauh haiz hnamv camv yaac gamh nziex nyei, mv baac mbuo kaux yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Ih hnoi lengc jeiv nyei yaac Jiem fin-saeng taan nyei Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei laatc haih zoux beu dorh jienv mbuo orqc. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh dongh duqv juangc jienv bieqc naaiv daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bieqc daaih nor mbuo mv dungx la'kuqv bungx bun mbuo nyei doic oc. Laengz zingh orqc, ziex dauh dongh duqv bungx bun mbuo nyei jiu-baang doic. orqc, duqv fungx bun mbuo nyei doic, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor orqc, zanc-zanc norm leiz-baaix gorngv nor, mv gunv mbuo maiv maaih qangx yiem wuov leiz-baaix dorngh gapv zunv buoqc zaangc, mv baac leiz-baaix hnoi mbuo horpc zuqc yiem mbuo nyei biauv dingh njiec, mv mingh liangx, mv mingh ndeic, mv mingh zoux gong, mv baac bun mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz koi Ging-Sou doqc, orqc, juangc jienv daux gaux, haih baaux nzung yaac juangc jienv baaux nzung, mv haih baaux nzung mv baac nyungc doqc Ging-Sou daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh horpc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo mv haih yaac bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc, mienh muoz bieqc naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn orqc, baaux nzung ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung gorngv orqc, Tin-Hungh nyei domh leiz orqc bun mbuo hnamv Ziouv, hnamv mienh, yaac yie aengx jaa da'jienv gorngv mbuo yaac zuqc aengx hnamv Ging-Sou orqc. Nor mbuo juangc jienv yiem, mbuo yietc zungv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh orqc, laanh hnamv laanh oc. Mbuo juangc jienv yiem orqc, mbuo baaux nzung. Mbuo juangc jienv yiem, laanh oix zuqc hnamv laanh, baengh orn nzauh kouv fai, nanv jienv mbuo lamh mingh Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv, Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv laanh hnamv laanh, Ziouv zoux bun zuangx mienh ziex dungx gorngv mbuox benx Ziouv nyei sai-gorx, Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv, Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yaac oix zuqc doqc Ging-Sou, lingh wuonh Ziouv haih hlo, hnamv Ziouv, Ziouv hnamv mienh, yaac aengx hnamv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv, Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv nzengc eix, nzengc cong-mengh nzengc qaqv, Tin-Hungh bun nyei lingc, bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Tin-Hungh nyei domh lingc bun mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv, nzengc eix, nzengc cong-mengh, nzengc qaqv. Tin-Hungh bun nyei lingc bun mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mienh muoz, mbuo yietc zungv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo juangc jienv yiem, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh oc. Tov ninh ganh tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, ziouc zoux bun zuangx mienh zieqv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, benx sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc. Liuz aeqv, yaac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yaac oix zuqc hnoi-hnoi doqc Ging-Sou orqc, lingh wuonh ziouc haih hlo. Hnamv Ziouv ziouc hnamv mienh, yaac aengx hnamv Ging-Sou. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo caux jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh yaac mborqv deix nzaangc mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix oc, fai oix mborqv deix. Mbuo hnamv mienh, fai mborqv deix gorngv mbuo hnamv Ging-Sou oc, oix zuqc hnamv Ziouv, hnamv mienh, hnamv Ging-Sou oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx baaux yietc diuh nzung. Naaiv diuh nzung gorngv oc, Yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Oix gueic jienv baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv Yesu cing-nzengc haic nyei Ziouv. Yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Ziouv Yesu sienx mbuox hnangv yienx mbuox. Mienh muoz, yiem 142 nyei hnangv oc, daaih deix nyei lamh nyei gorngv mbuo maiv hnangv siang zaangc oc, mbuo hnoi 160 bung hnangv caux jienv baaux jienv mingh oc. Yie buatc Njoux Ziouv Yesu oc. Yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Gueic jienv baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox zanc jiex nyei mbuox, yie buatc Njoux Ziouv, yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Gueic jienv baaix ceng, gueic jienv baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox zanc jiex nyei mbuox, gueic jienv baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Gueic jienv baaix ceng mbuo nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox zanc jiex nyei mbuox, mbuo gorngv gueic jienv baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Gueic jienv baaix ceng mbuo nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox zanc jiex nyei mbuox. Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, Ziouv Yesu nyei mbuox zanc jiex nyei mbuox. Aamen nyei fai, mienh muoz? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac maaih laengz nyei ngaengc waac bun mbuo gorngv, Ziouv oix hnoi-hnoi caux mbuo yiem, muonz-muonz oix caux mbuo yiem, zanc-zanc oix caux mbuo yiem. Ziouv Tin-Hungh maiv leih nqoi mbuo oc. Bun mbuo maaih njien-youh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem. Fai mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, mbuo wangc siangx nyei ziangh hoc, norm-norm qangx norm-norm ziangh hoc, Ziouv nyei laengz ngaengc waac se gorngv, hnoi-hnoi muonz-muonz ninh oix caux meih caux yie yiem, yiem jienv caux mbuo, maiv leih mbuo, maiv guangc mbuo. Mbuo guangc Tin-Hungh, leih mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo baaux naaiv diuh nzung, nzung hnangv 163 oc, 163, nzung hnangv Njoux Ziouv Yesu Zaangc Diex, Ziouv zeix ziangx maengc daaih, Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv yaac laengz ziangx nyei waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem. Hnangv naaiv nor dangh mbuo baaux liuz. yietc zungv ceng daaih liuz Ziouv Tin-Hungh cingx jeiv ih hnoi oc, dorh gaeqv zorqv deix mienh lunx nyei nziu daaih koi benx lengc jeiv nziu. Dorh gaeqv naaiv dauh youz oc fai dorn heuc Wuonh Sen nor oc. Wuonh Sen. Dingh duqv 20 hnyangx hnangv. Daaih dangv mbuo duqv mangc liuz nyei nziu, benx lengc jeiv nziu. Ih hnoi mbuo yaac oix heuc ninh daaih zoux ninh zipc dingc, weic zuqc yie duqv caux ninh gorngv nyei waac, ninh maaih zipc dingc. Nor mienh muoz aac, mbuo aengx juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv laengz nyei ngaengc waac gorngv, Ziouv hnoi-hnoi muonz-muonz caux mbuo yiem oc. Ziouv, Ziouv Yesu zanc-diex, Ziouv ceng ziangh maengc daaih. Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. Mbuo aengx mbuox Ziouv, Ziouv, Ziouv Yesu. Ziouv, Ziouv Yesu zanc-diex, Ziouv ceng ziangh maengc daaih. Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. Ziouv, Ziouv Yesu zanc-diex, Ziouv zeix ziangh maengc daaih. Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem. Yie muonz-muonz oix caux meih yiem. Yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem. Yie muonz-muonz oix caux meih yiem. Yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. Mienh muoz aac, Ziouv caux mbuo yiem zanc-zanc hnoi-hnoi muonz-muonz norm-norm ziangh hoc caux mbuo yiem. Hnangv nor mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx gamh nziex oc. Mbuo aengx daaih nzunc oc. Ziouv, Ziouv Yesu zanc-diex, Ziouv ceix ziangh maengc daaih. Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. Yie hnoi-hnoi, yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. Mienh muoz aac, Ziouv mbuox meih caux yie gorngv, ninh oix caux mbuo hnoi-hnoi caux mbuo yiem, muonz-muonz caux mbuo yiem, zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Aamen nyei fai? Mbuo mborqv deix daaih mbuo gorngv oc, mbuo orn laanh orn laanh hnyouv gorngv, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem norm-norm ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor orqc, bun mbuo gunv kaux wuonv yiem naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc haaix nyungc ziex nyungc nyei sic mv baac Tin-Hungh oix dongh beu dorh jienv mbuo caux mbuo dongh yiem, dorh jienv mbuo nyei maengc oc, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih muangx diuh leiz jeiv nzung orqc, naaiv dauh dorn orqc, Wuonh Sen nor, hnangv naaiv nor, Laengz zingh laah. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung dauh dorn orqc, ninh buatc ninh maaih qiex maaih hnyouv za'gengh baaux nzung ceng Ziouv nor, a'hnoi, dongh mv zeiz a'hnoi lorqc, a'hmuangx nor duqv caux ninh gorngv waac nor, yie gorngv, yie oix zorqv meih nzung daaih yie mbuo zoux leiz-baaix naaiv bungx benx lengc jeiv nzung duqv nyei fai? Ninh gorngv a'hneiv haic. Zien-zien nor ninh gorngv ninh oix daaih caux mbuo zoux leiz-baaix, oix baaux nzung yiem naaiv orqc. Naaiv yie gorngv mbuox ninh gorngv, se gorngv mbuo leiz-baaix hnoi corc koi leiz-baaix nyei nor, mv nungx daaih naaiv oc. Meih gunv mingh zoux leiz-baaix yiem meih leiz-baaix dorngh orqc. Weic zuqc mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv se benx zuqc naaiv norm qangx hnangv. Se gorngv zien-zien mingh duqv leiz-baaix dorngh, leiz-baaix dorngh corc koi nyei nor, za'gengh lengc jeiv nyei horpc zuqc mingh zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix dorngh gauh yaauc jiex orqc. Hnangv gorngv gauh horpc, gauh horpc jiex wuov nyungc oc. Se mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv se hnangv weic zuqc mv deix kouv naanc nyei qangx hnangv orqc. Nor se mbuo muangx gaax ninh nyei nzung oc. Yie buatc ninh baaux nzung ceng Ziouv longx nyei. Hnangv nor mbuo lomh nzoih muangx ninh baaux nzung ceng Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Mbuo lomh nzoih maaih ba'zangx zipv mbuo nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Ih muonz mbuo bieqc daaih ceng Ziouv, mbuo oix hoqc Ndaawitv Hungh ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung hnangv Ndaawitv Hungh. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung hnangv Ndaawitv Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng yie nyei Tin-Hungh. Se laengz zingh dauh dorn orqc, ninh maaih hnyouv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Hnangv naaiv laah bun ziangh hoc meih aengx daaih jienv leiz-baaix mingh oc. Laengz zingh oc, mbuo oix baaux oix ceng laengz zingh naaiv dauh youz orqc, Wuonh Sen youz, ninh mbuo nyei guanh, mienh lunx guanh orqc, jorm hnyouv nyei orqc, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv zingh gorngv nor, hitv deix maaih qangx mbuo oix heuc ninh mbuo daaih zoux zingh ginx weic zuqc yie duqv caux ninh gorngv liuz waac. Ninh jangx goiv hnyouv daaih sienx Ziouv 3 hnyangx nyei dorngx mv bei orqc, ih zanc ninh yaac njiec mungv daaih hoqc Ging-Sou orqc, naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor yie mbuo oix doqc Ging-Sou yiem naaiv ninh mbuo dau gorngv Tin-Hungh benx kaux wuonv nyei dorngx. O Ziouv aac, meih zoux yie nyei qaqv, yie hnamv meih. Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx, caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv tengx yie hingh jiex, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Ninh yaac njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. Maaih haih daic nyei qaqv hnangv hlaang nzengc jienv yie. Zungx mietc nyei jauv hnangv wuom-laangc beqv yiemx jienv yie. Yiemh gen nyei hlaang nzengc jienv yie. Haih daic nyei qaqv mbiorngz jienv yie hnangv mungz nor. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv. Yie tov yie nyei Tin-Hungh tengx. Ninh yiem ninh nyei singx dinc gu'nyuoz muangx haiz yie nyei qiex. Yie heuc jienv ninh nyei qiex bieqc taux ninh nyei m'normh. Ninh njoux yie biaux ndutv yie henv haic nyei win-wangv caux nzorng yie wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo gauh henv yie camv. Yie zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo daaih hoic yie, mv baac Ziouv zoux yie kaux nyei dorngx. Ninh dorh yie cuotv daaih taux norm jangv nyei dorngx. Ninh njoux yie weic zuqc ninh a'hneiv yie. Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz ndortv njiec taux koiv-ndoqv. Maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoz zoz nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Maaih diuh ndaaih bun njiec nyei ndoqv liouc bun Tin-Hungh nyei zingh a'hneiv. Naaiv norm zingh se yiem gauh hlang jiex wuov dauh nyei dinc. Tin-Hungh yiem naaiv norm zingh gu'nyuoz, zingh ziouc maiv zuqc ndanc dongz. Lungh ndorm yietv njang Tin-Hungh oix tengx naaiv norm zingh. Maaih maanc fingx mbiouh mbiouh nyei lunc nzengc, maanc guoqv dongz nzengc. Tin-Hungh heuc cuotv qiex ndau-beih yuqc nzengc. Nernh Jiex nyei Ziouv caux yie mbuo yiem. Yaakopv nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Daaih maah! Daaih mangc Ziouv zoux sic. Mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux bun ndau-huaang nzengc. Ninh bun taux jomc lungh ndiev mborqv jaax nyei jauv dingh, wuotv nauv juangc zinx, hnangv cang muotc, hngaqv cang muotc nzengc, longc douz buov mborqv jaax cie. Ding njiec aqv, yaac hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Yie yiem maanc fingx mbu'ndongx duqv mienh taaih. Gormx lungh ndiev yie yaac duqv mienh taaih, yaac duqv mienh taaih. Nernh Jiex nyei Ziouv caux yie mbuo yiem. Yaakopv nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mienh muoz aac, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, bun mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo juangc jienv aengx ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv nzung nangv 179 oc. Yiem nzung nangv 179, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauh kaux dorngx, ndaauh kaux jaax, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei fongc-qaqv. Tin-Hungh zoux hnyouv Ziouv, zoux hnyouv Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux dauh kaux dorngx, dauh kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo dauh kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux hnyouv Ziouv, zoux mbuo dauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haih ganh dongh, dongh koiv jiex laangz, dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei dauh kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dongh mbong yaac haih ganh dongh, dongh koiv jiex laangz, dongh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei dauh kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei dauh kaux dorngx. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei dauh kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei dauh kaux dorngx. Aamen. Mienh muoz, Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei dauh kaux dorngx. Aamen nyei fai? Aamen. Ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Mborqv mbuox Tin-Hungh oc, gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo nyei dauh kaux dorngx. Mbuo oix ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo aengx orqc, ceng diuh nzung orqc, 217 nzung ndaauv, วงเล็บ 1 oc, 217 nzung ndaauv, da'yietv norm pou orqc. Yie dorh yietc zungv nzauh nyei jauv mbuoqc naanh daaih kaux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo, dorh mbuo, goux mbuo orqc. Mbuo ceng lingc Ziouv Tin-Hungh, naaiv diuh nzung liuz mbuo mbenc jienv hnyouv orqc, bun yaac Ziouv Fin-Saeng dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv orqc. Daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, bun yie baengh orn, bun ziangh maengc nyei wuom yie hopv liuz maiv daaih. Tov buangh yie zuiz yaac caux bun yie baengh orn, bun ziangh maengc nyei wuom yie hopv liuz maiv daaih. Yie nyei ziangh maengc kouv haic yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic yie ziouc fingx jienv yiem Ziouv nyei mbuox, weic yie nyei hnyouv mauv haic caux maiv maaih qaqv. Yie oix fingx jienv yiem Ziouv nyei la'kuqv, weic yie nyei hnyouv mauv haic caux maiv maaih qaqv. Yie oix fingx jienv yiem Ziouv nyei la'kuqv. Ziouv nyei hatc maaz dingc jiex yie nyei zuiz-nin, weic zuqc maaih sin bun Ziouv Yesu nzauh haic. Ziouv zuqc hopv ginv nyei wuom caux buonc kouv hnyouv, mv baac Ziouv zuqc maiv duqv zoux dorngc yietc nyungc. Ziouv zuqc hopv ginv nyei wuom hnyouv yaac buonc kouv, mv baac Ziouv zuqc maiv duqv zoux dorngc yietc nyungc. Ih zanc yie duqv biaux ndutv maiv mbenc nyei sic, weic Ziouv Giduc tengx yie bun ziangh maengc yie. Ziepc zanc jaax-benv torngv laangz dorh yie yangh jauv, fingx taux tin-dorngh se dongh yietc liuz nyei jauv. Ziepc zanc jaax-benv torngv laangz dorh yie yangh jauv, fingx taux tin-dorngh se dongh yietc liuz nyei jauv. Mbuo dorh youh nzauh daaih taux Ziouv nyei nza'hmien oc, mbuo muoz liouc cuotv dongh yie mangc ziepc nzaangc jaax. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh oix tengx mbuo dorh jienv mbuo oc taux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, jiu naaiv norm ziangh hoc oc, bun yietc Ziouv fin-saeng bun oc, bun mbuo orn hnyouv oc. Laengz zingh camv laaic jiem fin-saeng mbuo hmuangv doic dorh nzung, aengx buatc liuz gengh a'hneiv haic ndo wuov Gauv Ceng yaac souv jienv nor, ninh gauh hlang maa mi'aqv fai? Gauh hlang die mi'aqv fai? Gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh ginv nzunc dongh wuov Tin-Hungh zoux ndaauh kaux nyei dorngx. Ih hnoi yie zorqv yietc yiemc Ging-Sou daaih gorngv taux wuov Ziouv zoux laatc. Ih jaax hnoi nor, dauh dauh buangh jienv hmien hnangv naaiv, longc naaiv norm ga'naaiv buangh jienv hmien se zoux laatc aqv. Ih hnoi gorngv nyei se Tin-Hungh zoux laatc. Laatc yaac maiv zeiz pou-dong nyei laatc. Tin-Hungh zoux guaax douz nyei laatc. Haaix dauh longc computer nyei mienh nor hiuv duqv ndo wuov nqaeqv jienv virus maiv bun bieqc wuov nyungc program gorngv firewall. Firewall. Tin-Hungh zoux guaax douz nyei laatc weih jienv gormx yie mbuo, nqaeqv jienv nyungc-nyungc hiuang orqv nyei ga'naaiv. Ih jaax hnoi yie mbuo oix wuov baqv ndie daaih, baqv vaccine daaih nqaeqv wuom-baengx nyei jauv. Ih hnoi koi nyei Ging-Sou se Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'5 yiemc. Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz, zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Se^gaa^li^yaa Sou da'2 zaang da'5 yiemc. Se^gaa^li^yaa nor, mv hnamv daaih aqc duqv lorz mv bei, waac maiv nangc koi jiex nyei mienh nor, koi Matv^tai Sou ndaangc. Koi Matv^tai da'1 zaang liuz, daaux nqaan ih buonv sou nor buatc Se^gaa^li^yaa Sou aqv. Koi Matv^tai ndaangc oc. Liuz daaux nqaan nor, loz-ngaengc waac nyei nqa'haav laai wuov buonv se Maa^laa^ki. Aengx daaux nqaan mingh nor, buatc zuqc Se^gaa^li^yaa Sou oc. Se^gaa^li^yaa se Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Doix zuqc E^saa^laa Sou nyei da'6 zaang wuov norm ziangh hoc fiev daaih nyei waac. Se^gaa^li^yaa da'2 zaang da'5 yiemc hnangv naaiv fiev jienv. Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz, zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh, Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Ziouv zoux douz nyei laatc weih gormx yie mbuo. Maiv daan mbuox naaiv hnangv, Ziouv se yiemh jienv yie mbuo mbu'ndongx zoux yie mbuo nyei njang-laangc. Naaiv Tin-Hungh zoux mbuo nyei laatc, naaiv joux waac nyei eix leiz se hnangv haaix nor se, wuov, oix zuqc porv mengh wuov, Se^gaa^li^yaa nyei ziangh hoc se doix zuqc hnangv haaix nor nyei ziangh hoc yaac porv mengh liuz, loz-gorn nyei eix leiz liuz cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuo nyei laatc weih jienv, beu jienv yie mbuo. Mbuo daux gaux dangx oc. Njoux Ziouv Tin-Hungh, meih longc Singx Lingh fiev daaih nyei waac, za'gengh jaaix haic nyei waac, yie mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuo nyei laatc weih gormx yie mbuo, nqaeqv jienv nyungc-nyungc juangc orqv nyei, nqaeqv jienv nyungc-nyungc wuon-baengc nyei jauv. Weic naaiv tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc Singx Lingh porv mengh naaiv joux waac weic bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz, zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Wuov, daaux nqaang daaih porv mengh ndaauv deix diqv dien oc. Nduov wuov, jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham, za'gengh loz-hnoi aqv, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv Ur Deic-Bung, mbuox ninh, Meih oix zuqc mingh yie mbuox nyei dorngx. Mv gaengh mbuox mingh taux haaix, mv baac gunv mingh aqv. Mingh liuz maaih mangc gorngv mbuox meih. Wuov zanc Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz jiex nyei ngaengc waac se hnangv naaiv, Haaix dauh caux meih jiu tong doic longx nyei mienh nor duqv fuqv. Haaix dauh zioux meih nor, Tin-Hungh yaac zioux wuov dauh aqv. Tin-Hungh longc Apc^laa^ham oix ceix fuqv lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Naaiv se Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz jiex nyei ngaengc waac. Weic naaiv, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh I^saa^laa^en Deic-Bung, se Tin-Hungh nyei bou, maaih gong, lengc jeiv nyei gong, se dongh dorh Tin-Hungh nyei fuqv mingh taux lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. I^saa^laa^en Mienh se manc-manc hlo daaih. Saa^un zoux da'yietv dauh hungh, Ndaawitv zoux da'nyeic dauh hungh. Ndaawitv nyei ziangh hoc gapv-jaaix jangv mingh. Aengx Ndaawitv nyei dorn, Saa^lo^morn, zoux hungh wuov zanc se za'gengh butv zoih haic, maaih mengh hoc njang-laangc hlo haic, zoux duqv sinx dinc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zoux duqv laatc wuonv nyei, nqaeqv duqv hingh, norm-norm guoqv maiv bun bieqc. Mv baac nqa'haav ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo baaix miuc-fangx, aengx caux nie guoqv nyei sieqv dongh jaa liuz dorh ganh nyunc zienh bieqc daaih zoux waaic mi'aqv, maiv cing-nzengc mi'aqv. Tin-Hungh zienh naaic kuv fiqv haic, weic zuqc paaiv bun ninh mbuo zoux nyei gong se dorh Tin-Hungh nyei fuqv mingh taux lomh-lomh guoqv ceix fuqv bun fingx-fingx mienh, mv baac ninh mbuo maiv haih zoux naaiv nyungc gong mi'aqv. Weic naaiv Tin-Hungh maaih za'eix oix mborqv njaaux ninh mbuo. Mborqv njaaux nyei ziangh hoc longc i lomh domh guoqv. Da'yietv nzunc, Tin-Hungh dorh daaih nyei guoqv zoux ninh nyei jaa-sic se Aa^si^lie Deic-Bung, ciouv haic nyei deic-bung, yiem baav bung njiec daaih oix mborqv I^saa^laa^en nyei baav bung, se mborqv waaic mi'aqv. Aengx maiv nangc lauh, naamh bung Yu^ndaa Deic yaac horpc zuqc hoqc Aa^si^lie nyei jauv, I^saa^laa^en nyei jauv, mv baac maiv hoqc cingx daaih corc zoux hnyouv ngaengc nyei zaangc waac miuc-fangx, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh yaac aengx korv-fiqv haic cingx daaih dorh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung daaih zoux Tin-Hungh nyei jaa-sic, mborqv waaic Tin-Hungh nyei zaangc, Tin-Hungh nyei biauv, mborqv waaic sin dingc. Jaaix haic nyei sin dingc yaac waaic mi'aqv. Saa^lo^morn zoux daaih nyei laatc yaac waaic mi'aqv. Aengx caangv ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh go nyei Yu^fu^laa^des Ndaaih nyei dongh bung maengx Mbaa^mbi^lon Deic zoux nouh mi'aqv. Naaic se Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov nyungc jauv. Aengx yiem naaic mingh 17 hnyangx maiv maaih zoux leiz-baaix nyei dorngx. 17 hnyangx ninh mbuo maiv zoux leiz-baaix. Sai mienh yaac ndortv gong mingh maiv zoux gong. Lewi Mienh yaac maiv zoux gong. 70 hnyangx maiv zoux leiz-baaix aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv caux Apc^laa^ham laengz jiex nyei ngaengc waac cingx daaih longc ganh nyungc za'eix, longc Besie Guoqv hlo daaih hlo daaih gauh hlo Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Aengx Besie Guoqv mborqv baaic Mbaa^mbi^lon Deic-Bung ziouc tengx I^saa^laa^en Mienh duqv bungx nqoi mi'aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei bou. Ninh nyei mbuox heuc Sailatv Hungh, Besie nyei hungh diex, zoux Tin-Hungh nyei bou tengx Yiutai Mienh biaux duqv ndutv Mbaa^mbi^lon nyei buoz-ndiev. Aengx maiv dangh mbuo naaiv hnangv. Pei Fu Gorx Sailatv Hungh naaic zoux hnyouv jangv nyei, ei Ziouv nyei waac bungx ninh mbuo nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung, bungx ninh mbuo nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Maiv dangh mbuo naaiv hnangv. Tin-Hungh zorqv Sailatv Hungh nyei hungh dingc nyei nyaanh daaih, longc hungh diex nyei nyaanh daaih zorc sin dingc caux laatc. Hnangv naaic, da'yietv guanh cuotv Mbaa^mbi^lon Deic-Bung nzuonx taux Ye^lu^saa^lem nyei yietc guanh nyei bieiv se Nze^lu^mbaa^mben. Aengx sai mienh nyei mbuox heuc Yo^su^waa. Ninh mbuo i dauh dorh da'yietv guanh nzuonx mingh Ye^lu^saa^lem nyei wuov guanh. Ninh mbuo jiez gorn aengx ceix njiec nzunc nduov ziec-dorngh. Maiv gaengh zoux laatc mv baac zoux ziec-dorngh ndaangc. Aengx jiez gorn zoux leiz-baaix. Aengx ziec-dorngh zoux liuz, zoux sin dingc nyei gorn-ndoqv. Waac gu'nguaaic se mv gaengh duqv gormv mv baac zoux gorn-ndoqv hnangv. Aengx jiez gorn, kov hoqc jiez gorn, mv baac ninh mbuo gamh nziex Saa^maa^lie Janx, ninh mbuo gamh nziex dongh wuov norm deic-bung nyei win-wangv cingx daaih hnyouv namx mingh dingh gong mi'aqv. Dingh gong taux 18 hnyangx maiv zoux sin dingc, kungx zoux gorn-ndoqv hnangv. Gu'nguaaic biauv se mv gaengh maaih. Wuov zanc Tin-Hungh paaiv Hakv^gaix caux Se^kaa^li^yaa daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo dingh gorngv lauh aqv, dingh gorngv 18 hnyangx aqv, lueic duqv 18 hnyangx mi'aqv. Hnangv naaic aengx jiez gorn aqv. Aengx jiez gorn liuz, longc ziangh hoc 4 hnyangx cingx dingc zoux ziangx aqv. Naaic se 515 wuov hnyangx. Mv gaengh, Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix wuov zanc, ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix 515 wuov hnyangx zoux ziangx mi'aqv. Hnangv naaic se cingx dingc zoux ziangx, laatc mv gaengh zoux ziangx, mv gaengh duqv zoux. Wuov zanc nyei waac se yie baeng daaih doqc bun dauh dauh mienh muangx oc. Naaic se E^saa^laa 6 zaang 14 yiemc nyei waac. Yaac maaih douc waac mienh, Hakv^gai caux I^ndo nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, tengx Yiutai Mienh nyei mienh gox zungx qaqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv longc jienv mingh. Ninh mbuo ei jienv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei waac caux Besie nyei hungh, Cai^latv, Ndaa^li^atc caux Aa^ndaa^se^sitv nyei lingc ceix ziangx. O, gaengh laengz zingh Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv, mv baac laatc mv gaengh maaih. Wuov norm ziangh hoc Se^kaa^li^yaa gorngv naaiv joux waac aqv. Se^kaa^li^yaa 1 zaang 3 yiemc hnangv naaiv fiev jienv, Ziouv qiex jiez haic meih mbuo nyei ong-taaix, dongh wuov Saa^lo^morn mbuo dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. 3 yiemc fiev jienv, Weic naaiv meih oix zuqc mbuox baeqc fingx, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx daaih lorz meih mbuo. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv se Se^kaa^li^yaa Sou yietc buonv nyei domh hoc-dauh. Meih mbuo nzuonx daaih lorz yie, yie cingx daaih nzuonx daaih lorz meih mbuo. Naaiv nyungc eix leiz, eix leiz se dongh wuov Mbaa^mbi^lon mbuo baaic Ye^lu^saa^lem sin dingc wuov zanc se Tin-Hungh guangc liuz aqv, Tin-Hungh biaux mi'aqv. Tin-Hungh maiv caux Ye^lu^saa^lem yiem aqv. Mv baac Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo nyei waac, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx daaih lorz meih mbuo. Cingx daaih gorngv 2 zaang nyei 5 yiemc, a'jang doqc nyei waac oc. Naaiv joux waac se aengx gorngv nzunc, Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh, Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Naaiv se ninh nyei waac nyei eix leiz. Duqv orn hnyouv daaih, Ze^ru^mbaa^mbel mbuo, Yo^su^waa mbuo za'gengh zoux duqv gong yaauc nyei cingx daaih gorngv duqv ziangh aqv, longx haic aqv. Wuov nyungc, tov bun mbuo hnamv taux aqv, weic haaix diuc laatc waix mingh? Laatc waix mingh nyei gorngv-ndoqv, gorngv-baengx se hnangv naaiv. Yietv nyungc se dongh naaiv, I^saa^laa^en Mienh se Tin-Hungh nyei mienh, dongh maaih gong zoux nyei. Dongh wuov, I^saa^laa^en Mienh se horpc zuqc doh Tin-Hungh nyei fuqv mingh mbuox lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Mv baac ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nzaeng jaax mi'aqv. Wuov baav bung 10 fingx caux naamh bung i fingx, ninh mbuo maiv horpc fim dongh eix. Ninh mbuo nzaeng jienv yiem, nzaeng jienv mingh nzaeng jienv daaih ziouc ninh mbuo maiv dongh diuh hnyouv. Ninh mbuo benx hmuangv doic, muoz-doic, yiem Apc^laa^ham cuotv seix daaih nyei muoz-doic. Muoz-doic mbuo nzaeng jaax wuov zanc se laatc waix mingh. Naaic se Tin-Hungh dingc daaih nyei zuiz. Aengx da'nyeic nyungc nyei gorngv-baengx weic haaix diuc laatc dingh laih mingh, laatc waix mingh se hnangv naaiv oc. Wuov, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Douc waac mienh daaih ziex nzunc kuinx ninh mbuo yaac maiv muangx. I^saa^yaa daaih yaac maiv muangx, Ye^le^mi daaih yaac maiv muangx, E^se^ken daaih yaac maiv muangx. Nqa'haav laai cingx daaih Tin-Hungh mborqv waaic laatc mi'aqv. Naaiv se i nyungc gorngv-baengx dongh waac laatc dingx laaih mingh, laatc oix mingh, gaeqv maiv hingh win-wamv mi'aqv. Mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv jiu-baang gu'nyuoz gorx-youz mbuo, wuov dauh sienx Yesu mienh caux naaiv dauh sienx Yesu mienh maiv hopv fim dongh eix nor, laatc yaac waaic mingh oc. Tin-Hungh caeqv laatc mingh mi'aqv. Aengx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv nangc oix, maiv nangc hnamv Ging-Sou nor, Tin-Hungh yaac zorqv laatc caeqv mingh. Aengx maiv doqc Ging-Sou nyei mienh nor, za'gengh mau nyei zuiz seix hnyouv wuov zanc se maiv maaih laatc mingh. Naaiv nyungc i nyungc gorngv-baengx se mbuo horpc zuqc faix fim. Gorx-youz mbuo sienx Yesu mienh nzaeng jaax wuov zanc se Tin-Hungh zorqv laatc mingh. Mbuo maiv hnamv Ging-Sou wuov zanc se Tin-Hungh zorqv laatc mingh. Yie mbuo maiv maaih laatc nyei, mau nyei mienh mi'aqv. Wuov nyungc, aengx doqc nzunc gaax, Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz zoux cing-laatc weih jienv naaiv norm zingh, yaac yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Wuov nyungc, mv nzunc mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor haih ceix duqv laatc wuonv? Da'yietv nyungc se, se gorngv nzorng nyei mienh, se gorngv maaih nzorng nyei hmuangv doic, se gorngv maaih nzaeng jienv nyei Giduc mienh nor, mbuo horpc zuqc sung buoz, nanv buoz gorngv, laanh mbuox gorngv laanh butv zuiz liuz, laanh guangc laanh nyei zuiz, nangv jienv buoz wuov zanc se aengx ceix duqv laatc, mangc mangc wuonv jienv mingh. Aengx da'nyeic nyungc nor, se gorngv yie mbuo hnamv Ging-Sou, dingc hnyouv daaih oix muangx Tin-Hungh nyei waac, dingc hnyouv daaih oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, ceix duqv yietc kang laatc wuonv daaih aqv. Tin-Hungh aengx ceix laatc faaux daaih aqv. Ih jaax hnoi nor, nduov waac, horpc zuqc mbungh jienv hnyouv, maiv horpc zuqc mingh waac camv dauh gapv zungv nyei dorngx, simv jienv naaiv nyungc dorngx, yiem biauv zoux leiz-baaix, yiem biauv zoux leiz-baaix lauh jienv mingh nor, nziex hnyouv namx jienv mingh, mv duqv buangh gorx-youz mbuo, mv duqv buangh hmuangv doic, mv duqv buangh waac sienx Yesu mienh nyei mienh nor, hnyouv maiv maaih namx jienv mingh. Wuov zanc se mbuo horpc zuqc faix fim. Maiv gunv longc waac online fai maiv gunv longc yiem biauv gu'nyuoz fai, ih ziex dauh gapv zungv nyei dorngx nor, zoux leiz-baaix nor, Tin-Hungh aengx ceix laatc yietc kang faaux daaih wuonv nyei. Hnangv naaic se za'gengh yaauc haic nyei jauv. Mbuo aengx gorngv nzunc oc, nzutv zunv nyei gorngv nor, mborqv waaic laatc nyei za'eix se mbuo maiv hnamv, mbuo maiv laanh hnamv laanh nor, mborqv waaic laatc mi'aqv. Mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei waac nor, aengx mborqv waaic laatc mi'aqv. Mv baac se gorngv sung buoz nanv buoz gorngv, Tov zuiz oc. Yie oix caux meih horpc fim dorngh eix. Hnangv naaiv gorngv nor, aengx ceix duqv faaux laatc yietc kang mi'aqv. Aengx hnamv Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei nor, aengx ceix duqv faaux laatc mi'aqv. Aengx waac maiv bungx lorz, za'gengh jienv nyei lorz qangx daaih caux mienh jiu tong, caux meih, caux mienh lomh nzoih zoux leiz-baaix nor, aengx ceix duqv faaux yietc kang laatc mingh. Wuov zanc se Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac se hnangv naaiv, yie oix baeng guaax douz zoux meih mbuo nyei laatc weih jienv meih mbuo, aengx yiem meih mbuo mbu'ndongx yiemh jienv zoux njang. Mv nzunc nqa'haav laai kang yie gorngv taux wuov, mv gaengh duqv sienx Yesu, mv gaengh benx Gistian wuov deix mienh, mbuo hnangv haaix nor? Nduov wuov, naaiv Se^gaa^li^yaa Sou se peix fuc haiz nyei sou. Gorngv taux Yesu nyei jauv se camv nzunc nyei wuov buonv sou. Da'9 zaang da'9 yiemc, da'9 zaang da'9 yiemc yaac gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Yesu mv gaengh taux Mbetc^le^hem Mungv, corc maaih ziangh hoc 520 hnyangx wuov zanc, Se^gaa^li^yaa jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor daaih Ye^lu^saa^lem Zingh zoux njang-laangc. Gorngv liuz aqv, Se^gaa^li^yaa Sou nyei da'9 zaang nyei da'9 yiemc hnangv naaiv fiev jienv, O Si^on nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Ye^lu^saa^lem nyei mienh aah! Oix zuqc heuc mbui nyei, Mamv aah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh baengh fim nyei yaac duqv hingh jiex. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv maaz-li daaih, geh jienv maaz-li nyei dorn. Hungh diex geh jienv maaz-li bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv za'gengh bun cing wuov dauh hungh, Ziouv Yesu Giduc se za'gengh hnyouv suonc nyei wuov dauh. Zoux hungh nyei, maaih hatc maaz nyei, maaih njang-laangc nyei, mv baac ninh dingc hnyouv daaih baac baac zoux faix. Se gorngv geh jienv maaz daaih nor, eix leiz se zoux baeng aqv. Aa^si^lie nyei maaz, Mbaa^mbi^lon nyei maaz, mborqv jaax nyei maaz-cie se ciouv haic. Se gorngv geh jienv maaz bieqc daaih Ye^lu^saa^lem Zingh nor, eix leiz se mborqv waaic, mborqv waaic laatc, mborqv waaic sin dinc, naaiv nyungc eix leiz, daix mienh nyei eix leiz. Mv baac Yesu se maiv zeiz. Yesu se geh jienv maaz-li dorn, hnyouv suonc nyei manc-manc bieqc daaih. Hnyouv suonc nyei bieqc daaih wuov zanc se maiv zeiz mborqv koi gaengh, mborqv waaic laatc, aengx forngx jienv mborngz jienv bieqc, maiv zeiz hnangv naaic. Yesu bieqc meih nyei hnyouv wuov nyungc eix leiz se hnyouv suonc nyei heuc meih. Meih oix koi nyei fai? Meih oix koi hnyouv nyei fai? Meih oix koi laatc nyei gaengh fai? Bun yie bieqc nyei fai? Naaiv hnyouv suonc nyei bieqc daaih nyei wuov dauh Njoux Ziouv. Se gorngv meih za'gengh a'hneiv nyei duqv haiz qiex Yesu heuc nor, koi gaengh daaih bun ninh bieqc daaih nor, ninh se zoux meih nyei laatc, guaax douz nyei laatc, nqaeqv duqv hingh nyungc-nyungc wuon-baengc, nqaeqv duqv hingh nyungc-nyungc ciouv nyei jauv. Aengx bieqc mingh nor, bieqc daaih meih nyei hnyouv gu'nyuoz nor, ninh zoux njang-laangc. Meih maiv zuqc nyaiv aqv. Za'gengh a'hneiv haic Ziouv Yesu. Meih haih gorngv duqv cuotv mbuox dauh dauh mienh, yie se maaih njang-laangc nyei mienh aqv. Ninh zoux guaax douz nyei zingh laatc weih jienv meih. Ninh yaac zoux meih hnyouv gu'nyuoz nyei njang-laangc. Dauh dauh mienh cem meih weic zuqc buatc Ziouv nyei njang yiem jienv meih gu'nyuoz aqv. Hnangv naaiv gorngv se maiv zeiz yie ngaengc jienv maiv baqv ndie. Haaix dauh wuov hiuv duqv Tin-Hungh ceix daaih nyei zingh nyeic yietc nyungc baamh mienh se nduov วิทยาศาสตร์. Mbuo bungx hnyouv zoux morz nyei mienh, mbuo bungx hnyouv นักวิทยาศาสตร์, cingx daaih hiuv duqv vaccine maaih lamh longx nyei. Hnangv naaic se longx-longx nyei hnamv daav za'eix daaih baav jienv mingh mv baac mbuo maaih guaax doz nyei zingh laatc weih jienv gormx yie mbuo. Yie mbuo ih zanc yiem wuov สันกำแพง nyei biauv, aengx zoux leiz-baaix nyei dorngx, leiz-baaix dorngh se siang-koi daaih nyei, se wuov สนามบิน wuov, wuov bung nyei hangx ndong. Hnangv naaic zoux liuz leiz-baaix, nduov wuov zien-zien hnoi maaih nduov wuov butv baengc nyei mienh camv guanh maaih nyei. Wuov zanc se nduov wuov maaic jiex jaux nyei โรงงาน butv baengc mienh 40 dauh fatv deix hangx ndong nyei dorngx. Hnangv naaic se mbuo lomh nzoih caangh laangh daaih baengv zaqc mingh zoux leiz-baaix zoqc nyei ziouc baengv zaqc nzuonx biauv. Mv baac nzunc baav oix zuqc qiemx zuqc maaiz ga'naaiv nor, mbuo daav za'eix meih tim yie hnyouv cie mingh wuov norm poux maaiz lai nyei fai? Wuov norm poux nor hnangv haaix nor, ih hnoi maiv namx mbiaangc cingx daaih baengv zaqc nzuonx aqv. Nzuonx liuz duqv haiz gorngv, janx gorngv, O, wuov norm poux maaih butv baengc nyei guanh cuotv daaih camv dauh aqv. Aengx gan norm hnoi nor, maaih hnyouv oix mingh heh maaiz lai. Mv baac wuov zanc se ziangh hoc mv gaux nor, yiem jienv biauv mv duqv mingh wuov norm heh. Aengx nqa'haav haiz daaih janx gorngv, O, wuov norm heh naaic cuotv baengc camv nyei, maiv hopv zuqc mingh loz-haaix nor. Se yie mbuo maiv zeiz, ninh mbuo gorngv jaa ndaamv mbuox yie mbuo ndaangc, mv baac yie mbuo hnamv jienv daux gaux liuz simv maiv mingh nor, nqa'haav duqv haiz aqv. O, wuov norm dorngx naaic maaih butv baengc nyei mienh camv nyei, meih maiv mingh se horpc aqv, se nqa'haav hiuv nyei. Hnangv naaic, hnangv zanc dongh wuov, zanc-zanc daux gaux jienv nyei nor, Tin-Hungh beu jienv yie mbuo maiv bun mingh. Zanc-zanc daux gaux jienv kaux Tin-Hungh yiem nor, Tin-Hungh guanh jauv maiv bun mingh. Naaiv se laatc nyei eix leiz aqv. Nduov wuov, Tin-Hungh zoux mbuo nyei guaax doz nyei laatc weih jienv meih, maiv bun mingh haaix norm dorngx, maiv bun baeng bieqc daaih hoic meih loz-haaix. Naaic se za'gengh Tin-Hungh nyei za'eix. Aengx doqc nzunc cingx daaih dingh aqv. Se^gaa^li^yaa da'2 zaang da'5 yiemc nyei waac se hnangv naaiv: Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz zoux zingh laatc weih jienv naaiv norm zingh. Yie yaac oix benx naaiv norm zingh nyei njang-laangc. Naaiv se yie mbuo nyei Tin-Hungh. Mv gaengh sienx Yesu wuov deix mienh, tov meih mbuo za'gengh qiex haiz, haiz Yesu nyei qiex, suonc hnyouv nyei qiex nor, koi gaengh aqv, a'hneiv zipv ninh aqv, bun ninh bieqc daaih nor, ninh se zoux meih nyei laatc weih jienv meih. Bieqc daaih nor, zoux meih nyei njang-laangc. Meih maiv zuqc nyaiv aqv. Haaix dauh yaac a'hneiv meih yaac ceng meih aqv. Buatc Ziouv nyei njang, Ziouv nyei njang-laangc yiem jienv meih gu'nyuoz aqv. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc naaiv joux waac weih gormx yie mbuo, nqaeqv jienv nyungc-nyungc juangc orqv nyei jauv, nqaeqv jienv nyungc-nyungc wuom-baengc. Tov Ziouv longc naaiv joux waac daaih zoux mbuo nyei laatc, meih zoux yie mbuo nyei guaax douz nyei laatc, nqaeqv duqv hingh nyungc-nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc. Yaac ziouc fin-saeng duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo hnyouv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix zoux mbuo. Ziouv gorngv, Yie oix benx guaax douz nyei zoux zingh laatc weih jienv oc. Naaiv norm zingh, Tin-Hungh oix zoux guaax douz nyei zingh laatc weih gormx jienv mbuo. Mv baac mbuo nyei maengc oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc, leih nqoi yietc zungv waaic nyei jauv, yiem go zuiz, hnangv naaiv nor bun Tin-Hungh nyei zingh laatc weih jienv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc mingh nitv fatv zuiz, zoux zuiz, zoux maiv benx, maiv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc, naaiv norm zingh laatc leih go mbuo nyei aqv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo oc, bun mbuo haih kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv la'guaih sienx Tin-Hungh, gorngv nzuih gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mv baac maiv maaih Tin-Hungh nyei zingh laatc weih gormx mbuo. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh yaac Ziouv fin-saeng camv haic oc, ih ndorm. Hnangv nor fin-saeng qiemx zuqc cuotv ndaangc ga'kaeqv, fin-saeng cuotv. Hnangv nor, fin-saeng cuotv duqv nyei oc. Meih bungx jienv meih ndau wuov naaic duqv nyei oc. Ninh cuotv nyei loh. Hnangv naaiv nor, laengz zingh haic, yaac Ziouv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo duqv muangx Ging-Sou nyei waac yaac mienh muoz aac, hnangv nor, zien nyei oc, Ging-Sou nyei waac duqv orn mbuo hnyouv. Mbuo buatc taux gorngv yiem I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux bun oc Ye^lu^saa^lem Zingh, oc Ye^lu^saa^lem nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv zuqc mborqv waaic, zuqc mborqv mbaang, oc Assyria, Mbaa^mbi^lon nyei guoqv daaih mborqv waaic, mborqv waaic nzengc oc. Hnangv naaiv nor, mv baac nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx ceix ninh mbuo faaux daaih, ceix ninh mbuo faaux daaih. Hnangv naaiv nor, hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc, zanc-zanc bieqc daaih lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, kaux yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, aqv nor mbuo gorqv-gaeqv maaih deix hnyouv jaa naaiv fai liuz dangh ei aengx oix baaux dongh wuov a'jang mbuo baaux nqa'haav laai wuov diuh nzung wuov oc, dongh da'hmz wuov diuh wuov, dangh gorqv-gaeqv maaih deix hnyouv gorngv liuz dangh gorqv-gaeqv aengx bungx wuov diuh nzung nyei nzaangc cuotv daaih liuz dangh mbuo aengx longc ziangh hoc wuov baaux wuov diuh nzung liuz aengx jangx taux Tin-Hungh nyei en liuz dangh mbuo aengx daux gaux oc, daux gaux weic doic weic ih hnoi liuz mbuo nyei ziangh hoc nzengc oc. Se laengz zingh ndau wuov yaac jiex fin-saeng gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei douz-laatc, zoux mbuo nyei douz-laatc torngv jienv ndau wuov ciouv nyei jauv fai baengc nyei jauv fai nyungc-nyungc dongh maiv longx nyei sic dongh haih bieqc taux mbuo nyei maengc fai Tin-Hungh benx douz-laatc dangv jienv, torngv jienv deix ga'naaiv oc. Laengz zingh Ziouv. Laaix dangh mbuo nqa'haav laaix nor mbuo daux gaux weic deix ndau wuov maaih ziex dauh mienh muoz ninh mbuo mbuox daaih, heuc mbuo tengx zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo heuc mbuo tengx daux gaux oc nor, ninh mbuo bun waac daaih maaih buo biei laanh jienv naaiv. Hnangv nor dangh mbuo daux gaux nqa'haav fai? Laaix mv haiz meih waac meih loh. Nor dangh mbuo aengx baaux diuh nzung oc, dongh wuov yie dorh you-nzauh daaih taux Ziouv nyei nza'hmien nor, mbuo dorh mbuo yietc zungv nyei jauv daaih taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac dorh mbuo nyei zuiz, fih hnangv nyei dorh mbuo nyei zuiz daaih taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, tov Tin-Hungh ganh nzaaux nzengc tengx mbuo guangc nqoi mbuo nyei zuiz oc. Liuz mbuo ziouc haih duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac zoux mbuo nyei zingh laatc doqc beu dorh jienv mbuo oc. Kaeqv dongh nqa'haav laai ziouc wuov diuh wuov oc. Ih bungx cuotv mingh mi'aqv. Yie dorh you-nzauh daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, wuom-mueic liouc cuotv dongh yie mangc ziepc nzaangc jaax, tov buangh yie zuiz yaac caux bun yie baengh orn, bun ziangh maengc nyei wuom-mueic ziouc duqv maiv daaih. Tov buangh yie zuiz yaac caux bun yie baengh orn, bun ziangh maengc nyei wuom-mueic hoc duqv maiv daaih. Yie nyei ziangh maengc kouv haic yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic yie tov fingx jienv yiem Ziouv nyei mbuox, weic yie nyei hnyouv mauv haic caux maaih maiv qaqv. Yie oix fingx jienv Ziouv zoux nyei lorqc mbuox. yie bun siang mengh haic. Ziepc nzaangc jaax benx dorngx laangz dorh yie yangh jauv, mingh gau tin-dorngh se dongh yietc liuz nyei biauv. Ziepc nzaangc jaax benx dorngx laangz dorh yie yangh jauv, mingh taux tin-dorngh se dongh yietc liuz nyei biauv. Ih zanc yie biaux duqv daaih maiv benx nyei sic weic Ziouv Giduc tengx yie bun siang-maengc yie. Ziepc nzaangc jaax benx torngv laangh dorh yie yangh jauv mingh taux tin-dorngh se dongh yietc liuz nyei biauv. Ziepc nzaangc jaax benx torngv laangh dorh yangh jauv mingh taux tin-dorngh se dongh yietc liuz nyei biauv. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, yaac muangx Ging-Sou nyei waac orn mbuo hnyouv, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, zoux mbuo nyei zingh laatc, weih gormx mbuo, weih gormx yietc zungv juangc orqv nyei jauv, weih gormx hmuangx nyei qaqv, weih gormx baengc hnyouv nyei jauv, bun mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, mbuo kaeqv hitv wuov kaeqv gorngv oix daux gaux weic yaac taux nor. Nqa'haav laai nor mbuo mv zeiz gorngv daan mbuo ganh i dauh yiem naaiv oc, fai caux a'meix caux mbuo hnangv daaih yiem naaiv hnangv nor oix tov ndau wuov mienh muoz yietc zungv dongh yiem naaiv muangx jienv ziangh hoc nor mbuo tengx daux gaux weic deix mv deix i buo biei dauh mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung nor za'gengh buatc ninh mbuo heuc daaih nor haiz ninh mbuo gorngv nor ninh mbuo za'gengh buangh zuqc kouv nyei jauv, buangh zuqc ciouv nyei jauv. Maaih dauh naaiv heuc ndau wuov heuc Meix Liv Daax nor oc, Meix Liv Daax. Ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh daaih maiv gaengh lauh, ninh sienx daaih hnangv gorngv duqv i buo hlaax nyeic dorngx nor ninh haiz, ninh mbuo haiz yietv sienx daaih yaac mv duqv buoqc zaangc Ziouv nor ninh haiz mau haic nor ninh gorngv mv hiuv duqv hnangv nor mingh lorz haaix dauh fai hnangv haaix nor mingh haaix dauh haih njaaux taux Tin-Hungh nyei jauv la'haaix nor ninh gorngv, ninh buatc naaiv dienx taaih nor ninh se heuc daaih. Nor ninh gorngv heuc tengx deix daux gaux weic ninh nor, zinh ndaangc ninh buangh kouv nyei jauv, buangh ciouv nyei jauv haiz camv haic nor ninh gorngv ninh duqv sienx Ziouv nor ninh haiz njien-youh. Mv baac yietv sienx Ziouv daaih yaac mv haih duqv buoqc zaangc yiem wuov leiz-baaix dorngh nor ninh haiz hnyouv namx fai haiz liemh zeih haiz hnyouv nzauh nyei jauv oc. Nor se daux gaux weic deix mv dauh oc, Meix Liv nor oc. Aengx daux gaux weic deix mv dauh ndau wuov Uv Meix Loh. Uv Meix Loh nor ninh gorngv daux gaux weic deix mv dauh, mv dauh nor ninh nyei, ninh maaih deix ndau wuov hnyouv nzauh baengc. Nor ninh hiuv duqv gorngv ninh hnyouv nzauh baengc naaic yiem ndau wuov ciouv nyei ga'naaiv cuotv daaih fai yiem guv guaix nyei ga'naaiv cuotv daaih fai ninh mv hiuv oc. Ninh gorngv ninh nyei hmuangv doic fai ninh nyei ndau wuov dorc mbuo fai ninh nyei, weic zuqc ninh zoux mbuangz bieqc mv norm biauv nor, mv norm biauv nor dauh dauh mbuangz yiem norm biauv nor buangh zuqc mv deix jauv aav lamh fih hnangv fih hnangv nyei nor ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix ninh, bun ninh haih leih ndutv ndau wuov mv deix ciouv nyei jauv zoux bun ninh haih maaih hnyouv nzauh baengc naaiv oc. Mv baac Meix Liv, aengx maaih dauh heuc ndau wuov Naix Cing nor oc. Naix Cing ninh gorngv ninh maaih dauh dorn, heuc mbuo daux gaux weic deix ninh nyei dorn, ninh dorn duqv 12 hnyangx nor ih zanc naaiv buangh zuqc ndau wuov baengc kouv nyei, sin jorm haic nor, jaang yaac omx mun, nyienc hnaangx yaac maiv duqv, buoz yaac maiv njormh nor. Nor ninh fu'jueiv faix nyei, ninh buatc ninh fu'jueiv mv longx nor ninh gorngv haiz kouv haic nor se tov mbuo tengx daux gaux weic gaax Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh, tengx zorc fai oc. Liuz nor zorc yiem ndie fai oc, zorc yiem ndie-sai fai zorc yiem Tin-Hungh ganh naaiv mbuo se juangc jienv nyei naaiv yietc zungv mienh muoz yiem naaiv oc. Yie buatc maaih camv laanh yiem naaiv nor mbuo tengx jienv daux gaux weic oc. Yaac maaih dauh heuc Meix, ndau wuov Meix Waanc nor, Meix Waanc. Mv dauh Meix Waanc nor, ninh sienx Ziouv daaih maiv gaengh lauh lorqc. Sienx Ziouv daaih maiv gaengh lauh, ninh gorngv duqv i hnyangx aqv. Ninh sienx Ziouv daaih duqv i hnyangx aqv. Mv baac ninh gorngv ninh jiu-baang naaic haiz hnangv gorngv buatc jiu-baang namx njiec nor zoux bun ninh nyei hnyouv mun deix. Ninh gorngv buatc jiu-baang namx njiec nor haih zoux bun ninh hnyouv mun deix. Heuc zoux bieiv nyei mienh nor hnangv gorngv mv nangc baeng bieiv la'haaix nor ninh zoux bun ninh haiz nzauh deix ninh jiu-baang nor ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei jiu-baang nor, yiem Điện Biên wuov bung oc. Mv oix gorngv jiu-baang mbuox lorqc. Maaih i buo biei laanh yiem naaiv laanh. Hnangv nor laah mbuo lomh nzoih cuotv qiex daux gaux fai orqc? Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih cuotv qiex daux gaux. Liuz nor, da'yietv nqa'haav laai yie gengh ganh daux gaux. Liuz nor aengx tov mienh muoz yietc zungv juangc jienv daux gaux oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv. Ziouv aah, ih hnoi nyei Ging-Sou daaih taux yie mbuo za'gengh buatc orn duqv hnyouv longx haic, weic zuqc meih Ziouv benx yie mbuo nyei ndo waac douz-laatc, torngv jienv yie mbuo, mv maaih haaix nyungc orqv sic daaih taux yie mbuo nyei sin fai taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, mv zungx bun yie mbuo hnangv I^saa^laa^en nor maiv muangx meih nyei waac, zoux bun ninh nyei laatc, Tin-Hungh nyei torngv jienv ninh mbuo nyei laatc dongh mbaang mingh waaic mingh wuov deix weic zuqc maiv muangx waac nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih m'normh maaih hnyouv muangx meih, gan meih, sienx meih oc. Maaih haaix nyungc dongh torngv zuqc fai maaih haaix nyungc dongh aapv zuqc bun yie mbuo leih go meih, mv muangx meih nyei waac fai nor, yie mbuo buatc za'gengh gamh nziex nyei qangx, dongh yie mbuo nyei laatc, dongh meih ganh nyei benx douz-laatc naaic haih ndutv haih waaic mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, meih Ziouv ganh a'hneiv nyei hnamv haic yie mbuo, benx douz-laatc torngv jienv yie mbuo ndutv taux mv deix ciouv nyei jauv fai mv deix orqv nyei sic, orqv nyei qangx naaiv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx tov daux gaux weic mv dauh Meih Li Daax nyei sienx fim, dongh ninh kov loqv sienx taux meih Ziouv, ninh yaac buatc ninh nyei sienx fim faix fai ninh nyei lingh wuonh corc benx faix fai. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh qiemx zuqc buatc ninh za'gengh ngorc taux meih Ziouv nyei waac, ngorc taux meih Ziouv nyei jauv. Tov meih Ziouv ganh dorh jienv ninh, tov meih Singx Lingh caux ninh dongh yiem orn ninh nyei hnyouv. Mv gorngv ninh mbuo leiz-baaix naaic mv gaengh duqv koi buangh zuqc mv deix baengc, mv baac tov meih Ziouv dorh jienv caux jienv ninh dongh yiem, yaac caux jienv ninh hmuangv doic dauh dauh yaac fih hnangv nyei. Ih zanc daaih Uv Meix Louh yaac fih hnangv nyei, tov meih Ziouv caux ninh dongh yiem oc, benx meih nyei douz-laatc torngv jienv ninh, mv bun ninh buangh zuqc haaix nyungc ciouv nyei sic fai orqv nyei sic daaih taux ninh nyei maengc. Yaac aengx daux gaux weic mv dauh Naaic Cing nyei dorn, duqv 12 hnyangx naaiv, maaih norm baengc yiem jienv ninh nyei sin, buatc ninh kouv orqc, jangx mun haic, nyanc mv duqv hnaangx, la'haaix yaac omx, la'haaix bueix m'njormh mv duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh mbuo za'gengh haih maaih duqv zipv meih Ziouv nyei qaqv tengx, yaac mv gorngv yiem ndie daaih nyanc ndie nyei jauv fai, yaac tov meih Ziouv yaac tengx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv ndie-sai se yiem meih daaih, nyungc-nyungc ndie se yiem cong-mengh zoux daaih nyei ndie se yiem meih daaih hnangv. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx ninh fih hnangv nyei. Yaac aengx daux gaux weic dauh Meix Waanc nyei jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh gorngv buatc ninh jiu-baang mau njiec fai namx njiec zoux bun ninh hnyouv haic nzauh haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh tengx jienv fingx norm jiu-baang yaac bun norm jiu-baang nyei mienh yietc zungv haih jorm hnyouv taux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo buatc meih Ging-Sou ih hnoi naaiv za'gengh gamh nziex haic, se gorngv yie mbuo leih go meih, namx caux meih nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh dorh jienv naaiv norm jiu-baang yaac caux jienv daaih Meix Nyaanh nyei hmuangv doic caux ninh nyei m'jangc dorn fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx oix bun nzaanx yiem naaiv dienx taaih zoux leiz-baaix, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo mienh muoz yietc zungv dongh yiem naaiv ih hnoi nyei naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, mv baac meih Ziouv hiuv nyei. Ziouv aac, dongh mv douh qangx yie mbuo buangh zuqc mv deix kouv naanc nyei jauv, yie mbuo mv haih mingh zoux leiz-baaix ceng meih yiem wuov buoqc zaangc dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov meih Ziouv ceix en dongh ninh mbuo nyungc deix buoqc zaangc dorngx dongh haih koi duqv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei waac yaac longx haic. Ziouv Tin-Hungh aac, nor yie mbuo yaac sienx gorngv meih Ziouv yaac caux yie mbuo dongh yiem ih hnoi yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih. Yaac tov meih Ziouv orn hnyouv dauh dauh, bun ninh mbuo jorm hnyouv caux meih, yaac mv bun namx caux meih nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac torngv jienv ninh mbuo benx yietc douz-laatc torngv jienv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo buangh zuqc mv deix wuonh baengc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo bun nzaanx, yie mbuo haaix nor gapv hnyouv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Laaih ih muonz mbuo juix dien waac ih muonz nor mbuo mv maaih orqc. Ih muonz nor mbuo mv maaih. Dienx taaih oc, njaaux hmuangv doic nyei jauv weic zuqc Yesu Fin-Saeng oc maaih wuic. Hnangv naaiv nor, naaiv norm ih muonz mbuo mv maaih orqc, mv maaih buangh doic. Hnangv nor se longx hnyouv haic, mienh muoz yietc zungv caux jienv naaiv zoux leiz-baaix. Hnangv naaiv nor, bun dieh norm leiz-baaix mangc gaax mbuo haih daaih buangh doic yiem naaiv nyei mv bei orqc. Yie hnamv daaih dongh norm baengc mv gaengh sung nor mbuo hnangv nor zoux jienv leiz-baaix mingh ndaangc. Mbuo zoux taux se gorngv za'gengh buatc baengc zoqc njiec liuz nor, haih koi duqv leiz-baaix hnaangx duqv, buoqc zaangc dorngx duqv nor mbuo mv baac guon lorqc. Mbuo mv oix mingh naaiv zoux leiz-baaix. Yietc zungv nor bun mienh mingh wuov buoqc zaangc dorngx zoux leiz-baaix gauh longx jiex, buangh mienh muoz yietc zungv yiem wuov m'nzoih ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyungc, dorh zieqc jienv Tin-Hungh. Hnangv nor se ih hnoi se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo oc.